Ay, lamanya ini Akjamokpurno mela ongo asok borokni hajar hajar mane jonosomagom ongoni angbo aso idea kori engke taklai jotona ano saka aro tui rok provide khai engke belai hamnai hajar hajar borok phayo jehetu omo hapung kasawoi thama mangse polasa tui bohrok mabu nge nokhore tei polasa nge hai hinei chungtino aro jotono 48 koromsari বিশেষ করে চিনি YTF rok borok angbai kurung lai khai engke ang phaikya hayo aw nangmani jagar hinei chungtino aro o step na harkata sampai thai jaga rogo tui ro bag jagai tong belai hambai chung jotono saimano chini dolai district ni bisunga chini longtrai sub division joton slai chini sara tripura rajyo ni bisunga oro sob সময় no continue tuini bagai chung jungjalo tung engke chung edisi hapang phaimani porifano chung onek saito ka state government rok be salai DWS department ni bising tifano oro omhai jaga ro chung solve khlainai bagai kintu chung taw sa phone to bong than chung kuna answer maya engke tini to chung joton saima tibra haste gina chini 213 engke o 213 ni salo chung tini SK para এডিসি ভিলেজ নি জামিসরা এডিসি ভিলেজ এবং লংট্রাই আরএফ এডিসি ভিলেজ এবং বটতলা অবহাই জাগার একদম নাঙই তংমানি তুই অ জাগার চং তিনি তুই বাগনা থিনে বচা লাইকা চিনি 48 করমসরা YTF রক বড় গানো সাপোর্ট লাইকা ও তুই বাগ থানিব চিনি অর চিনি নিরেন জিনেট আন বন্ধু বিনন্দ ইয়ার কবি অঙ্গসং যতন তংবাই एक्चुअली জরনে YTF রক বড় সাপোর্ট খাইকা Okay, once kang borok no kisa sponsor like na borok taibo sikang thangmane hinei hai hinei chung tinta boro tini mela bo tongo actually chung joton semana hapung raja hinei longtrai ni joton slai je hapung kotor tinoro mela bo tongo igoro hajar hajar borok hayu tini igoro tuini belai nangkoi tongmani hinei chung tinoro je horaya sak chung tini tuibo provide khlailai nai ebong tabo khai paran borok no chung tui provide khlailai tonglai je mansak খালি mo tini salsa da obo tui bagnai na ki goria ter jora da bagnai continue to sung সম্ভবia এবং DWS by ibo sung salaijak borok bo to yang babisa rekhe tai babisa riom hai unglai tonglai hai pano sung taisa chini MLA saib bo tongo tabo 48 korom sarani ke chung babai taisa salai chung taisa DWS by chung malai nai nai borok bosura ditam khlai এবং ang tabuk je obono step na harman hingka kai tini 200 ni simi goria ter jora hano borok no tuini bagoi isa je manse help klayane hinai ang step na harman angete kaisa je tini norok to hapung rajawo melawo tui hopung bagnai saja ke agini je agi rogo sema nogo lukurok o jagawa berainan phaika ke ba tui rok tui laima phayo o lukurok no tini o bagnan hin saman bising tam ko kazan namajong abono thangnai bisirogo ani baiso idea phaya যেহেতু আং অব আনি কনস্টিটিউয়েন্সি ফানো থানাই বিসিরোগা আনি বসো আইডিয়া পায়া যে অমতুই অ জায়গাও এত জাকজমকপূর্ণ